Hello， 大家好，我係阿 Man 啊，歡迎你收睇我嘅 YouTube channel 英國生活英語講正啲。今個 session 呢，我哋同大家講一講我哋食方面嘅生字同埋煮食時候所用嘅字眼。OK， 咁好多時我哋中國人咧喺外國咧就通常都好中意自己煮嘢食嘅，就呢啲係我哋嘅傳統文化。我哋可能識食啲啦，所以咧就中意喺屋企整幾味 ，right？ 咁其實啲鬼佬都會咁做嘅，我個 partner 都係鬼嚟㗎啦。我哋都好中意自己喺屋企煮嘢食，出街食又有。煮嘢食咧係一種entertainment 啦，一種娛樂。今次我同大家希望分享一下煮食嗰陣時遇到會好多啲咩嘅字咧，咁可以增加自己嘅溝通語言能力 ，right？ OK， 喺講之前咧，希望大家 like 我個 video 啦 ，subscribe 或者 comment， 最緊要撳鐘仔。咁將來有啲咩新嘅 video 嘅話咧，你就會收到 notifications。OK，right， 唔好嘥時間。好多時我哋煮嘢食咧，好多動詞我哋需要用到嘅。咁大家可以睇一睇呢個 chart， 我希望咧可以同大家認識一下啲動詞，同埋咧最重要咧係識唔識得發音啊，正確發音 ，right？ 好多時候咧，我哋香港人咧就英文字就可能識好多噶啦，但係咧佢因為講得唔正咧，就好多時令到對方誤會咗或者唔知道我哋講乜。right， 咁希望可以大家見到有正確嘅可以自己糾正。right， 重複再重複。OK， 我哋由左邊開始。OK，and then 向下。OK， 第一個 chop， 一啲剁嗰啲嘢，斬嘅嘢咧就係 chop。cut， 即係剪一啲嘢咧。OK，slice， 將啲肉切得片片，我哋用 slice。dice， 切到啲肉一粒粒，我哋用 dice 呢個動詞。OK， 好多時我哋整咕嚕肉啊，我哋會用 dice。OK，let's dice the pork。peel， 批皮。OK，let's peel the potatoes， 將嗰啲薯仔批皮。marinate， 醃嘢。OK，let's marinate the chicken wings。marinate。drain， 隔咗啲水佢，隔咗啲汁佢。OK， 最緊要 N 字咧，我哋唔收埋口嘅個音。OK，drain 嗰個口上下口唇咧就唔合埋嘅，先讀到個 N， 跟住上鼻音。drain 最緊要個 R 字。OK， 唔好 J 啊。Next one， soak， 浸一啲嘢，浸雞啊，浸蝦。OK， 浸熟條魚啊。Let's soak the vegetables。sprinkle， 灑一啲嘢，滲一啲嘢上喺啲食物上邊。OK， 呢個最緊要 P 同埋 R 捲嚟嘅音，唔好 sprinkle 啊。OK， 係 spring 捲嚟 sprinkle。OK，let's sprinkle some salt。OK， 滲少少鹽落去。mix， 撈埋一啲嘢。stir， 呢個 R 反而唔使捲嚟喎。OK，
stir 即係指撈勻一啲嘢，搞一啲嘢。OK， 下邊呢個咧好多時都學生錯啦，呢個字 blend，L 音啊，佢哋通常讀咗個 R 音，佢哋會讀咗個 brand， 應該係 blend。OK，blend， 打爛一啲嘢，打碎一啲嘢 ，blend。Let's blend the fruits together。撈勻、打爛、打碎一啲嘢。OK， 攪拌機就係呢個啦 ，blender。好多時我哋聽到佢哋讀咗 blender。OK，blender 嘅人名 blender 就係個攪拌機。melt，溶一啲嘢。Let's melt some butter， 用少少牛油。break， 唔好讀個 break 啊，唔好讀個 break 嘅 ，OK？ 捲脷啊，好明顯嘅要讀出嚟。break， 打爛呢啲嘢或者打碎啲嘢，打隻雞蛋咧 ，Let's break an egg，OK？ 或者係 Let's crack an egg 都得，打一隻蛋。dip 呢個係短音，唔好讀個 deep 咧就好深咁解 ，dip 就係咁浸一浸啲嘢落去 ，OK dip。add 記住 double D 我哋要拉長少少嘅音，加啲嘢上去 add。Let's add some sugar to the dessert。Next one pinch 一執 ，OK 一執嘢 ，a pinch of salt 一執鹽 ，OK pinch。pour 呢個拉長少少音 ，OK 有啲好似個人名鬼佬 pour 咁解 ，OK 但係拉長嘅 pour 倒一啲嘢上去 ，Let's pour some drinks。Let's pour some drinks， 整杯嘢飲。layer， 令到呢啲嘢一層層嘅。Let's layer the meat。Let's layer the pasta。OK， 嗰啲千層粉咧，意大利嗰啲 lasagna， 我哋就係一層層嗰啲嘢搭上去，嗰啲 pasta。OK，layer。lasagna 千層粉咧，呢個字都幾重要啊，英國都好多人食。OK，lasagna。Next one， grate。加一啲芝士，刨一啲芝士咧就係 grate 呢個字。Let's grate some cheese。OK，Let's grate some cheese。boil， 烚一啲嘢。OK，Let's boil an egg， 烚隻蛋。simmer， 慢火煮嘅嘢咧就叫做 simmer。Okay，you need to simmer it for 2 hours。大火就 boil， 細火就 simmer。stew 呢個咧就燜嘢啦。OK，stew。fry 呢個好多時都係讀錯啦，唔好讀 fry 啊。OK， 捲脷 fry。Okay，let's fry some vegetables。用隻鑊 pan 嚟煎嘢咧就係 pan fried。Again R 好重要嘅音。We're gonna pan fry the fish。將條魚煎咗佢。roast 用焗爐焗嘅嘢咧就係 roast。Let's roast a chicken。Let's grill R 音 grill。Let's grill some vegetables。嗰個熱力咧喺上邊降落嚟嘅話咧，我哋就用 grill 呢個字。OK，Let's grill a steak。
將嗰塊扒烘熟佢 ，grill 好重要嘅 R 音，唔好讀 gill 啊。如果讀個 gill 嘅話咧，就係個魚嗰個腮啊，魚腮就係 gill，OK， 或者係 grill 都唔啱，因為個 R 音應該讀 grill，OK， 好重要啊！香港人最大錯處就係 L 同埋 R 全部讀錯，OK， 讀之前最緊要記清楚個串字點串，如果你唔識串嘅話咧，即係你讀錯嘅機會好大 ，right？ 慢慢讀最緊要。Steam， 蒸嗰啲嘢 ，Let's steam this fish， 我蒸呢條魚。Poach， 慢火去烚熟嗰啲嘢咧，就係我哋用 poach。Let's poach the salmon，Let's poach an egg， 慢火烚熟啲蛋佢。Air fry 亦都係捲脷 ，OK？Air fry， 我哋而家好多時而家用嗰啲風乾嗰啲爐，相當之好用喺英國 ，OK？ 好健康添。Air fry，Let's air fry some chips， 我哋用風乾嘅形式去煮一啲薯條。最後啦 ，serve，Let's serve the dinner now。我哋不如而家開餐啦 ，OK？serve 完咗之後，咁我食完嘢啦，梗係需要 clean。Let's clean the table。OK？clean。再聽多次，我每一個字再讀多次 ，OK？ 我哋跟住我都得。Chop、cut、slice、dice、peel、marinate、drain、soak、sprinkle、mix、stir、blend、melt、break、dip、add、pinch、pour、layer、grate、boil、simmer、stew、fry、pan-fried、roast、grill、steam、poach、air fry、serve and clean。 OK， 大家最緊要記住熟能生巧，唔好話讀一兩次就自己會識晒嘅，全部正確。That is impossible。 重複再重複。 OK， right， practice makes perfect。 到最尾啦，通常我哋開餐之前咧會同大家講一講呢個說話嘅喎，我哋會用 Bon appetit， 即係話大家食好啲。OK， 祝大家一個好完美嘅膳食。呢個係法文嚟嘅，但我哋英文咧就會用好多時英文嘅生字咧會用法文嚟演繹出嚟。OK， 如果大家有興趣嘅話咧，其實有好多其實英文咧好多字咧我哋用唔夠嘅，我哋會利用外國啲語言，例如話意大利文啊、西班牙文啊、法文啊，去補救嘅。Right， so 食飯之前 Bon appetit， 咁大家都可以知道舉杯暢飲。Right， so that's the end of this lesson. If you like, please like the video, subscribe and comment, and don't forget to ring the bell. Okay, so we'll speak to you soon. Bye now.